Аҟәа ақалақь амҩадуқәа Воронова, Сахарова, Дбар, Арӡынба, Лакоба имаҷым транспортла иҭәу. Убри аан акаҭран ҭаԥҽны иахьыҟоу. Аҟәа ақалақь ахадара ирҳәоит Аԥсны амҩаргылареи дареи урҭ рырҽеиразы аус шеицыруа. Ақалақь иагәылсуа ареспубликатә мҩадуқәа ҳәа иԥхьаӡоуп Арӡынбеи Лакобеи. Урҭ реиҭашьақәыргылара знапы иану Аԥсны амҩаргылара ауп. Ари аусбарҭа аусзуҩцәа ирҳәоит иахьазы амҩа аҿықәқәа ррыцқьаразы аусурақәа шымҩаԥырго, иазԥхьагәаҭан ишрымоу амҩадуқәа рыҟаҵара, ацәаҳәақәа ралдара. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иазгәеиҭеит ақалақь аҩныҵҟа аӡынра ашьҭахь иҟаҵатәу амҩадуқәа шырацәоу, анапхгара уи атәы шырдыруа. Макьана акаҭрантә наплакы аусура иаламгац. Ҳгәы иҭоуп знык акаҭран азы аиҵахара аныҟамла аамҭазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегьы рылагара, иҳәеит иара. Ажра хәыҷқәа ахьыҟоу ауп амҩа аҿы уанныҟәо нас. Ажрақәа рҭаҳауа уи маншәалаӡам, ҳақалақь аҿы иқәынхо асасцәа иаауа рзыҳәан, аха иаарласны акатран шаалалак, ажрақәа зегь рыцқьаны, ақалақь аҵанакуа амҩақәа зехьынџьара абас акатран ықәҵаны ирыцқьаны ишахәҭоу еиԥш астандарт иақәшәо абас иҟаҳҵоит. Амҩадуқәа, асветофорқәа, адыргақәа уҳәа амашьына ԥсҟы зку имҩа арманшәаларазы иаҭаху рацәоуп. Урҭ зегьы анормақәа ирықәшәо иҟазароуп. Иахьазы ҳреспубликаҿы иқәдыргылараны иҟоуп 400 инарзынаԥшуа адыргақәа. Аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Родик Базба иҳәоит амҩадуқәа ацәаҳәақәа рынҵаразы аусурақәа шазԥхьагәаҭоу. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра идҵала Абхазавтодори ҳареи иҳаԥхьаӡеит заҟа цыра ҳҭаху абри Ԥсоу инаркны Ингәыранӡа, уахаангалаша аихадарақәа ахьыҟоу, араионқәа ахьыҟоу, убарҭ зегьы 400 рҟынӡа иахьа иаҳҭахуп. Ҳара иахьа иаҳҭахуп агородқәа рҿы иҟаларатәы асветофорқәа ҳәа иахьазышьҭоу убарҭ аус, аԥара аганахьала дара администрациа роума, иара Аԥсны Автодор роума, ирымоу ауадаҩрақәа аԥара аганахьала хәыҷык аиҵахарақәа ҳамоуп, аха уи ԥынгылара амаӡам. Иахьа ақалақь аҩныҵҟа амҩа еихысырҭақәа рҿы иҟоуп асветофорқәа аус ахьырымуа. Уи ауадаҩра аԥыхразы иблыз ахәҭа аҿаҵоуп, аамҭа кьаҿ иалагӡан Аԥсныҟа иаароуп, иҳәеит иара. Ақалақь аҩныҵҟа иаҳҳәозар, апроблемақәа абри асветофор аганахьала ишшәасҳәаз уаанӡа, еиҳарак апроблема ҳамоуп Џьонуа, Владислав Арӡынба имҩа ахьыҟоу абри аихадараҿы. Уигьы дара администрациа рыбзоурала хара инамгакәан, дара рҳараџьала иҟарҵаратәы ахәԥса ршәахьеит, иазԥшуп, ҳа ҳҿы иҭҳажьӡом, ари Урыстәылантәи иаагоуп. Ақалақь ҳналс-аалсны иаҳбеит, ирацәоуп ажрақәа амашьынақәа ахьахыкәшо, иҟоуп адыргақәа амашьына рныҟәцаҩ ибла ҳәааҿ иҟамкәа ашьаҟа иахьадгылоугьы. Жәаҳәарада, ари амҩа шәарҭадаразы иԥынгылоуп, аха излеилаҳкааз ала, урҭ ауадаҩрақәа зегьы аԥыххоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.